kehinaan. Dok hina kalu kita dok ingat surah Al-Baqarah mega panjang. Dah Wadduha dok ingat. Alam tara kaif dok ingat. Dok tiga ku dok reti. Cuba baca tiga ku kali. Ku, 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 dok buleh. Dok buleh ayat-ayat pendek gitu nak jadi suami orang. Mu mabuk ke benda? Kamu nak jadi pemimpin rumah tangga ke mu berapi kuda? Nak? Kuliah dok ingat? Dok ingat. Nak bini. Ha, tu kata. Lepas tu jadi bodoh anak. Bini mu bodoh dah, tok laki bodoh dah. Tok laki gas poket dah bodoh. Ha, sungguh. Oh, gearbox dia tengok, gearbox lori hok tinggal tepi jalan. Ha? Setoko pinggir jalan tu. Nampak? Cik tanya gearbox. Cik baca tiga ku kali. Nyak ai gearbox. Ha, kita bodoh gitu kok. Oh, angin tu nak nikoh. Ayat Quran dok ingat, bersepatah harang. Nak nikoh. Ni mari dua ni akalang. Tok tua pulok terima pulok. Gekarung bodoh kita wak natu. Dak. Bukan kena ingat satu juzuk parok gok, dak, atau dua tiga juzuk. Ayat lima enam surah je. Hok pendek-pendek buleh jadi imam mayang gerik. Nak, mana tahu tanya orang tu imam tak dok. Natu jadi. Dak agak jugok. Nak, ha, turun mayang garik surau tu imam dak ingat, tu imam balik. Uzur, segugu. Jadi tak ada orang, tok tua kata gi bang, mak, mak kali jadi imam. Ha, mak pun, ha, tak ada apa-apa lah. Nak, bahang kul huwallah rakaat pertama. Nak, ha, kuliah rakaat kedua. Tak apa, balik pun pandai agak baca. Neh, ha. Takut mak jadi imam kali, tok imam dok ni. Suruh natu kali, nak. Ha, main 3-4 bulan dah nikah, tengah kali jadi imam. Maliki yaumiddin bunyi, ha, sudah kerja dah. Yang kita heran dok malu gi mitok anak orang. Dok ingat ayat Quran mitok anak orang. La ilaha illallah. Dok tahu benda ni. Juru nikoh pun bodoh kok. Tanya kok tek. Kira ceramah lebih 2 minit akad nikoh. Dia tanya kok, suruh ngucap tengok pelak ke dok. Fatihah sekali. Nak, kuliah sekali nak tengok. Rukun iman berapa perkara. Nak, ha, baru jadi orang. Neh, bukan wajib jadi ustaz nak nikah, tapi hok bodoh-bodoh gitu dok reti juga berat nanang. Quran tu tengok di kabur. Maka orang yang dak pandai baca Quran ni dianggap sebagai rumah buruk. Rumah buruk. Rumah buruk je, tapi heran nak duk rumah baru. Dia tu rumah buruk. Ha, ni. Kita dak ini, ha, dak pandai baca sains, matematik, fizik, kimia, elektronik, dak ini lagi. Dak ini, ha, dak boleh nak buka komputer. Tapi dak boleh baca Quran. Orang Allah Quran surah juz amma. Dak. Ha, dak boleh baca, maka makhluk yang sangat hina. Molek serumah. Bini dak boleh baca Quran, laki dak pandai kok. Tok tua, tengok tongong tu, tok tua. Nak, tok tua pada makan kedaroh. Ti telur, tok tua. Ha, Quran dak pandai baca. Neh, ha. Hok pandai tu, Sino Bano. Nak. Ha. Kosmos. Nampak? Allah, benda nak jadi. Innalladzi laisa fi jaufihi syai'un minal Quran kal baitil kharib. Orang yang tidak ada ingat beberapa surah dalam dadanya atau beberapa ayat, dia adalah rumah buruk. Nak, ha, dok pakai mak bang orang panggil. Buruk dah, macam air co.